Jesus berem kabe, judeia pibe. Nyembo je tak bici cang yang wajem, Jerusalem kak kai. Kasopta je jap tak bici cang elo je judeu nya ke kat pima wajem ip kashi je map pibewi wajem ip. Puce be kicat omai yu sheke judeu nya ke kan ishe be kicat kasopta ucek ta juju ucek kabe kashi je map pibe. Tawa rumau je dai bapuk. Men poyo cetak bit beki catu kap iam. Yang bak cat sheke. Uca je mishe mak boy siam ip. Imen poyo lo je yani babi Jerusalem kak wat tak. Jode ye panya kanyo tomawa eloji. Moses ya kamen imotai bin kanyo dak tomawa ishe. Uja weru ip eloji skai. Pucet Deus emona je kap cek beip. Bereng kabe judea pibe. Ip erojis pe. Imen Deus kamen momen kat kei temak berarang Deus kamen tep. Ke bereng kabewi kekat umai ke. Joda pibewi. Imen poye bocanya je ibu api kak mokbung kekat. Ihlau nasyanya bit mok jejem je. Imen poye kak bung je buka. Imen Deus kamen moen kat kei temak berarang Deus kamen tep ip. Nyambut je elo je tak bici canya otomawa. Kashi je mape pi bewianya. Ibanem otomawa. Wajem ip otomawa boye. Poje ishe kasop tau je dai bapa kabi be. Hiye ipi be. Ibing ma erojis kasop tamu wen ip erojis je. Epeje bereng kak kai erojis cek beip. Be kicat ke dadam cica epeje. To besik poje isyaweng cei epeyaweng moen webe ijuam. Ishe mak boisin erojis tak bicicanya be. Erojis pit be kicat mak boisin oje nya. Erojis kamen coba je ujemip. Bereng kak kayu jeip. Cecem pima kasop tau je cewap ip. Icuk cicai waram. Tak jujung poye. Cem. Uja dace. Be kicat tega se uja dace. Wajem ip akai. Ip. Nyebut je be kicat juju ip. Isi je saning be kicat. Maria je. Ujeng acung ip be kicat pabe. Mak boisin je bebet mon uyadu madip ip. I beben nyem ip Maria be. Oro nyem ip. Daret nyam ip. Ta dewa tep ip mi hadep. Suatu nyem ip be kicat peam. Shet uje se ip. Jaset pima. Hepa yapitnya ji erojis kai. Deus ceseibi. Imen poye ujepit ip je pikai. Warat edang wima. Itai bicu canya ijem je. Deus kamen tujuh dekat uje bapuk. Jose kai. Maria itup kai. Iset pima. Jeseibi uje bapuk. Uje kamen Jose je. Hecena pun ci Egypto pikai. Jose be. Be kicat tujuh paum. Isidak. Boma kepe sup cei. Cebe. Ajem je. Epe sup cei Egypto pibe. Erojis be kicat keradam poye. Ishe keradam je yau kam Jose be. Hemukin jubu je. Epe je Egypto pibe vi. Deus kamen tujuh dekat. Jose Ujana pun Egypto pikai ujib. Be kicat tujuh paum isi madang. Isidak. Wajem ip. Usudo pip Egypto pibe rojis itai pima. Usudo pip. Jambu je. Uje pitip je kabe. Dia je kamen moen ukat cek adi uje kamen keijanya be. Egypto pibe vi. Ukput utomawa. Ijuk Deus Imen Deus Ipot moen
Jesus moen oe. Jose tait pima. Deus jaumu cengam unyenye. Warate dang itai bici canya epit beje. Elo jiji tai bitu je menye ke iam. Cekai itaku maji jau te ma ke bima ka sup tau je dai bapuk. Sep kwa tu bima. Ibu amu sonai tai bit elo jish. Imen puya je bekit kituknya je sep kwa tuanya aukam. Pang kwa tuanya daki aukam. Kabisa taki pu yau kaka. Onyo je beren ka teng mak dak. Imen Deus taku nyenye. Jaumu cengam unyenye. Jeremias keje imen kamen oe. Deus aundang. Keje Jeremias hakeu yang jujuip. Hamak ka biacat. Ototon cica hakeu yang beren. Inye ceng cica oe she. Ibaore ibu canya be hakeu mucuk cukam. Bekit kenyat kai toton. Ototon jana shanya bit oe boye. Onya boye. Ije kue Jeremias Deus aundang. Ero jeje je Deus kamen tu jujut ukat. Waram je bapuk Jose kai. Ishet pima je sheibi je bapuk. Eju tui pibe je bapuk. Uje kamen Jose je. Kayuwea ip bekicat auka pinanya. Iu ecebe. Bekicat etu juat. Ishidak. Ihlayo pikaya peje. Iu Josebe. Jose Aripit. Ujepit ihau pikai. Bekicat utajepit. Ishidak. Ujepit. Ip. Imen pit iparara. Jose eloji ipot poshim. Hakelau boshim. Judaya pi kekekan. Eloji tieng. Hakelau. Jose ibu amit tak bit pima. Iparara judaya pi be jak jemam. Gari de pi be ujuip. Jose de parara pi bun. Ujuip. Waram ma je boye. Enyenya je judaya pi be. Deus Jose be. Je bima. Wa jemip Nazare kakai. Hosodop ip Nazare kabe. Judaya pi be. Imen Deus kamen momen ukanya je kue be kicat momen pima. Nazare kawat je bapuk sheke i. Suat ma apen Deus kamen momen ukanya yap tang je bapuk. Imen pi suat etabun sifat cica sodop ip Nazare kawat